Таатта улууһун ытык көл олохтоохторо Федора уонна Хрисанов Татариновтар ыал буолан олорбуттара биоһун сылларын бэлиэтээтилэр. Федора Егоровна үөрэх салаатыгар бухгалтерынан, Хрисанов Иннокентьевич уот тэрилтэтигэр монтерунан үтүө суобастаахтык үлэлээн, дьон-сэргэ ытыктыыр кырдьаҕастара. Бу бэлиэ күнүнэн кинилэри биир идэлээхтэрэ, үөлээннээхтэрэ, аймахтара, оҕолоро эҕэрдэлээтилэр. Жанна Бурмистрова салгыыр. Бу ураты күҥҥэ анаан тигиллибит мааны таҥас кэтиллэн, үрүҥ көмүс симэх холбукаттан хостонон, дьоро дьолуо тэрээһиҥҥэ аан аһыллар. Федора Егоровна уонна Хрисанф Иннокентьевич бу күн эмиэ биэһэн сыллааҕыта курдук ураты долгураҥҥа кустараллар. 60 сыллаахха Өлүөхүмэ үөрэнэ диэн практикабын туох барбытым, бүтэйдээх барбытым. Биир балаҕан халҕаанна Ньуси ийэтин аттыгар тэһүүрбэччэ метр курдук остуолбут диэт тахаларабын. Олордохпун арай дьиэһиттэн биир кыыс ойон таҕыста. Олорбун сүрэҕим паркынан истэ эмискэ. Дьэ, анабылым бу дьэрэбит диэн санаа киирдэ миэхэ. Биэһэн сыл бииргэ олоруу диэн сүрдээх боростуой буолбатах. Сүрдээх дьахтар киһи хайдах санаабытын курдук бэйэтин олоҕун олох оннук оҥоруохтаах. Онон дьахтар киһи олох артыыс курдук буолуохтаах. Олохторун усталаах туоратыгар үлэни өрө туппут, оҕо-уруу төрөтөн киэҥ ыччаты тэниппит Тааттабыт дьоһун дьонун доҕотторо, үөлээннээхтэрэ, салалта үлэһиттэрэ эҕэрдэлээн мааны бастыҥ тыллары анаан, истиҥ иһирэх эйгэни үөскэттилэр. Дори Гурумната киһи быһыытынан үлэтэ сүрдээх бэриниилээх, уонна сэмэй, холку майгылаах киһи. Үлэҕитигэр кэлэргитигэр иһи хаһан даҕаны дьиэтээҕи настырыанньаҕытын аҕалыман диэн. Хонтуораҕытын аанын астыгыт, дьиэтээҕи настырыанньа суох буолуохтаах, уонна үлэлиибит диэн кэлэҕиттин. Мин аны ол тугун дэ баччааҥҥа дылы тутуһа. Сэмэй олохторунан сайдам майгыларынан кимиэхэ да холобур буолар ытык кырдьаҕастарга күнтэн күн саҥа соругу, күлүм үөрүүттэн, чаҕыл санааттан тиһиллэр үйэлээх уһун олоҕу баҕарабыт. Жанна Бурмистрова, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.